Já, þá ætlum við að snúa okkur að tónlistinni. Framtíð þessa lands, ef ekki bara segja bjartri framtíð þessa lands. Í morgun fóru brottfarar nemendur frá MIT, menntaskóla í tónlist, fóru þeir að spila á tónleikum, ef ég skil þetta allt saman rétt, í Hörpu og við fáum að vita meir þetta á eftir, en ef ég skil málin rétt þá það bara alla vikuna sem að útskriftar nemendur úr menntaskóla í tónlist eru að spila í sölum Hörpu og ef mér skjálfst ekki þá frítt fyrir almenning inn á þessa tónleika, en mikil tímamót hjá mörgum glæsilegum hljóðfæraleikurum sem hafa lagt alveg ótrúlega mikið á sig til að komast á þann stað sem að þau eru nú. Og við erum svo heppin hér á samstöðinni að það eru komnir 3 ungir hljóðfæraleikarar eða söngvarar til okkar. Verið velkomin, öll 3. Takk. Og til hamingju með þessi miklu vatnaskil sem nú eru framundan. Takk hérlega. Sko, þú ert Fannar Árni Ágússon. Fassar. Söngvari. Já. Rytmískri deild. Heldur betur. Jazzbreytni. Vilt þú kynna þig og segja við hvað ertu að fást? Ég heiti Þórdís Arnardóttir og ég æfi á klassískt píanó. Já, og ég heiti Oddný Þóransdóttir. Ég á klassísku brautinni, bæði á fiðlu og í söng. Já. Sko, það sem sagt bæði hægt að vera á klassískri braut og rytmískri eða hvað, í mörgu eða hvað? Í þessu skóla? Já. Já, það sem sagt... Og hver munurinn á klassískri og rytmískri? Sko, klassíska brautin, það klassískt hljóðfæranám og söngnám. Og hún inn í skipholtinu og svo rytmíska brautin í Rauðagerði, þar sem þú getur valið jazz eða poplínu, eða ekki Fannar? Jú. Já. Það það sem við kallum rytmíska braut. Já. Já. Og hvernig líður ykkur? Þegar þetta viðtalið tekið, núna föstudagur, það eru 3 dagar í mánudaginn, 1 þá að hefja að mér skilst leik. Hvernig líður ykkur í dag, núna þegar þið hafið einhverja daga til þess að æfa ykkur síðustu sólarhringarnir fyrir þetta skref? Bara ágætlega, sko. Já. Já, mér finnst þetta bara ótrúlega spennandi. Þetta svo gott tækifæri, sko. Mann alveg svolítið hent út í djúpulaugina að halda svona einleikar tónleika bara sjálfur. Mjög spennandi, en allavega fyrir mig það þarf maður líka bara svolítið að nýta helgina til að hvíla sig, sko. Já, algjörlega. Tekur alveg á. Þannig að þið kannski hvíla ykkur. Þeir eru þá sem sagt nú á þessum tímapunkti núna eru þið komin með búin að æfa allt sem þarf að æfa. Já. Ég hugsa það. Núna þetta alveg klassísku nefndina hérna. Já, okay. Það alveg smá munu, sko. Ég verið að pæla smá í þessu, sko. Og þau byrjuðu líklegast að æfa, sko, í janúar. Já, vel. Alveg síðasta haust. Já, sko. Ég búin að taka núna 2 æfingar og svo ég með 2 æfingar viðbót. Ég byrjaði, sko, í mars. Þannig að þetta allt voða flæðandi hjá mér. Og þetta alveg yfirleitt svona held ég hjá rytmísku stúdentum, sko, að þetta allt bara gert sömu önn og bara já, þannig þetta alveg smá mismunandi, sko, þannig ég ekki mjög mikið að fara að hvíla helgina. En mun stressið gera vart við sig hjá ykkur þegar þið hefjið leik eða söng? Eða eru þið orðin svo rútineruð að koma fram að þetta bara eins og baka heima í eldhúsi? Það náttúrulega alltaf stress, sko. Já. Ég held að það sé aldrei hægt að venjast í algjörlega. Nei. En ég var að segja Oddný áðan að það eiginlega orðið þannig hjá mér allavega núna að ég verð mjög stressuð áður en að ég fer að spila. Já. En svo leið og ég er komin í salinn og ég byrja að spila, þá róast ég alveg niður og næ einhvern veginn bara tengja við salinn og það mjög þægilegt. Ég vona að það gerist á útskriftartónleikunum. Og getur ekki hæfilegt stress verið gott líka? Jú, ég held að sé líka bara dálítið máli að, sko, ég hugsa allavega oft þannig að ég verð líka alveg stressuð sérstaklega svona fyrir, en að ég svona nýti stressi á góðan hátt. Þannig að það hjálpi mér bara að verða betri á sviðinu.
Ég ætla þá að fara hringinn með ykkur. Ég hef ekki bara byrja á þér, Oddný. Já. Geturðu sagt okkur hvað þú munt spila í næstu viku? Já, sko á mánudaginn þá ég með söngtónleika. Já. Og þar verði að syngja alls konar tónlist, bara sönglög, ljóð, aríur úr óperum á nokkrum tungumálum, líka bara svona smá dægurlög og eitthvað úr söngleikjum og já, það verður stemming og Hrönn Þráinsdóttir meðleikari verður með mér og Una vinkonu mín ætlar að syngja með mér í 2 lögum. Þannig já, það verður gaman og svo á þriðjudeginum þá ég með fiðlutónleika. Þetta virkar nú bara alveg klikkuð vika. Já, þetta bara gaman. Já. Og þá ég með kannski svona svolítið öðruvísi prógram. Af því að þegar ég var að velja þetta þá náttúrulega, þú veist, þegar maður er með lengri stykki, kannski eitthvað sem að tekur 10 mínútur að spila, svolítið öðruvísi heldur en lag sem að tekur 2-3 mínútur. En ég er með tónlist eftir Mozart, Bach og César Franck, Félisónutu og Massenet, já, og ég er með klarinettquintett með mér í einu atriði sem er Mozart klarinettquintett. Mjög skemmtilegt og það er allt bara samnemendur mínir í MIT. Við erum búin að æfa síðan í janúar. Þannig að það er líka gaman að hafa svona vini með sér. Samspilið er stór þáttur í náminu. Já, mjög stór þáttur. Já. En hvað var þar söngin? Viltu droppa einhverjum svona nöfnum þar? Hvað er stærst ef við tökum tónskáld? Já, stærst er líklega Puccini. Ég er með 2 aríur hennar Mimi úr La Bohème sem ég bara búin að æfa svona síðustu mánuði og sem að snert alveg mjög við mér, sko. Mér finnst það ótrúlega gaman að fá að syngja þær, sko. Svo er ég líka með sönglög eftir Grieg sem eru rosa skemmtileg úr ljóðaflokki hans sem er á þýsku. Já. Og þú átt erfitt með að velja á milli fiðlunnar og söngsins, þannig að þú bara valdir bæði. Já, í rauninni. Heyrðu, Þórdís, hvað ætlað þú að gera á píanóið? Ég ætla að spila íslenskt nútímaverk, Syndur eftir Þorkell Sigurbjörnsson. Það var saman fyrir 20 árum fyrir píanókeppni. Mjög sérstakt verk. Ég ætla að byrja á því. Ég veit ekki alveg hvernig áhörðunir muni taka því, en bara skemmtilegt. Var það saman fyrir píanókeppni EFTA? Já. Sem er skandal að hefur verið að rekjast núna og frestað hvað eftir annað, því það finnast ekki 3 milljónir hjá einhverju ráðuneyti. Ég ætlaði mitt að taka þátt í henni núna í vor og byggði sko prógramið mitt fyrir þessu útskriftartónleika út frá, þú veist, þessari keppni. Því maður þarf að vera með svona ákveðna típur og lögum. Akkurat. Og svo einmitt var nú bara allt í einu fellt niður, 2 vikum fyrir eða eitthvað ótrúlega skrítið. Virðingarleysi gagnvart listamönnum. Já. Bara ekkert annað. Já. Segi ég má segja það. Ég má rífa kjaft. Já. Svo tek ég svítu eftir Debussy og part úr sónut eftir Beethoven og Rachmaninoff og Arabesk eftir Schumann. Já. Og það er allt svona hefðbundnari klassísk verk. Einmitt. En tilkomið mikið prógram. Já. Hvað eru tónleikarnir eitthvað langir að jafna því? Hámark klukkutími. Já, það með ekki vera lengur en klukkutími. Nei, því þá byrjar bara næstu tónleikar. Já. Sko. Ef að tónleikarnir manns byrjar klukkan 12, það er bara næstu klukkan 1, sko, í öðrum sal reyndar. En þetta er stíft prógram, sko. Einmitt. Og er þetta allan daginn? Já, byrjar 11 og er alveg til 8. 11 til 8. Mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Já, og þegar þetta er spilað þá er mánudagskvöld, þótt við séum að tala saman á föstudegi. En er þetta alveg fram á föstudag, vitið þið það eða? Nei, þetta er mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Þannig að núna eru 2 dagar eftir, kæru áhorfendur og hlustendur, fyrir ykkur að bregðast við og hlaupa í hörpu og fylgjast með þessum meisturum. En þá komum við að þér. Hvað ætlað þú að gera fyrir okkur í vikunni? Ég er
með smáðurísuprógrami þau á ritmískubröðni þá erum við bara með nákvæmlega sama 50 mínútur til klukktíma ég að taka 8 lög allt frá smá blúsað, jazzað upp í bara einhver íslensk dægulög þetta alveg fín blanda sko líka Eurovision-lög meira að segja Viltu upplýsa hvaða Eurovision-lög? Já, ég skal gera það Amor Pelos Dois portugalska Salvador Sobral voða fallegt lag sko og búin að plata einhverja strengjanemendur að spila með mér og skemmtilegt þannig að þetta mjög spennandi sko og já, hjá mér þetta þú veist bara sessónleikarar þannig að þetta bara fólk sem að spilum við á bara í miðbænum og svona þannig að þau koma bara inn og spila já, ekki Akkurat Þið eruð öll á aldrinum 18-20 hvernig verður maður þið það að ljúka framhaldsstigi í músík stórt það fyrir marga þá bara töluvert erfitt að ljúka miðstiginu en framhaldsstigið náttúrulega töluvert stökkbreyting frá miðstigi og ég veit að það þarf ofboðslega mikinn dugnað og ástríðu og tíma og löngun til þess að komast á þann stað sem að þið þá hver galdurinn ef við byrjum á þér hvað ertu gömul þú byrjar að læra hljóðfæri Ég var 8 ára að byrja að læra fiðlu sem að sumum kannski finnst seint það margir sem að byrja bara 4 ára eitthvað svoleiðis ég var að vera 9 ára sko ég var bara svo lengi á biðlista nefnilega fyrir selló ég ætlaði að vera sellóleikari sko en svo var litli bróðir minn að æfa á fiðlu og hann komst þar fiðlukennaran hans bauð mér bara tímar og svo var ekkert aftur snúið sko þannig að ég búin að spila fiðlu síðan ég var 8 ára og svo var ég bara svona í kórum þú veist, barnakór svo var ég MH-kórnum og svona svo byrjaði ég bara í söngnámi sem auka hljóðfæri í MIT þegar ég var búin með 1 vetur fiðlunámi hér þannig að ég var 18 ára þegar ég byrjaði að læra söng og já í mitt þannig að ég bara búin með 3 ár í söngnum það kemst alveg upp með það bara að byrja bara 18 ára að læra að syngja já, mér veist, það er aldrei á seint sko að byrja að læra söng, alls ekki þetta svo svona þetta bara hljóðfæri sem inn í okkur öllum sko þannig að og mér hefur bara tekist að kláraði framhaldspróf í söng í síðustu viku eftir 3 ár að læra þannig að glæsilegt en það hefur verið ótrúlega gaman sko þótt að sé mjög krefindi að vera síðan með 2 hljóðfæri í gangi í einu sko þá það samt bara svo ótrúlega skemmtilegt og erfitt að velja á milli ennþá eða hvað já, það verður held ég alltaf erfitt sko. En var engin tímapunktur til dæmis með fiðluna þegar þú svona hugsaðir með nei, það fann að fara allt mikil tími í þetta hjá mig núna en ég skil lengur Jú, ég held að flestir upplifi það sko kannski svona í kringum hjá mér var það kannski í kringum svona 15-16 ára það sem að ég var alveg bara svona ég var eiginlega hætt að æfa mig og var ekkert að, þú veist, ég var of cool fyrir þetta, held ég og ég ætlaði eiginlega að hætta sko á hljóðfærinu og var að læra þess að í listaskóla Mósesbæjar og kennarinn minn þar Vigdís, hún sagði bara, viltu ekki bara prófa að fara til einhvers annars kennara, bara nýtt umhverfi og svona þá sótti ég bara í MIT, það var bara svona það var aldrei eitthvað þá sem ég ætlaði að verða eitthvað alveg í tónlistinni sko en já, og hér ég útskrifast Þórdís, hver þín saga? Ég byrjaði þegar ég var 5 ára mér langaði minni mig að æfa á klarinett eða eitthvað allt annað sko en pabbi minn var rosa góður á píanó þegar hann var ungur og æfiði alveg, tók einleikara próf og allt hann þetta ekkert eitthvað Ertu til í að segja okkur hver það af því það alltaf einhverja hlusta sem vill tengja og eitthvað ok, hann heitir Árni Björn Árnason hann ekki þekktur einleikari í dag sko en mamma vildi mjög mikið að ég myndi byrja að æfa píanó af því að hún vissi að það var eitthvað svona natural talent þú
þú veist, í ættinni. Mamma var líka sjálf í söngnámi og æfði eitthvað örlítið á píanó þegar hún var lítil, samt ekkert mikið. Þannig já, og svo auðvitað fannst mér mjög gaman, sérstaklega þegar ég var yngri og ég tengi alveg á Oddný, mér lenti mjög oft í því að mér langaði að hætta einmitt af því að mér fannst ég vera of cool eða af því að mér langaði frekar að einbeita mér á skólanum eða eitthvað þannig. En ég er mjög fegin að mamma, hún bara leiði mér ekki að hætta af því að ég er búin að njóta mín mjög mikið MIT. Ég byrjaði MIT þegar ég var í 10. bekk og það var náttúrulega COVID, þannig að það var mjög lítið af félagslífi í skólanum og ég var líka kannski aðeins yngri heldur en flestir. Þannig að það var alveg erfitt pínu, en síðan þegar ég var á öðru ári í menntaskóla, þá 3. árinu mínu MIT, að þá loksins byrjaði ég að kynnast krökkunum í skólanum og ég held að það hafa alveg mótivitað mig mjög mikið að bara halda áfram og það er örugglega ástæðan fyrir að ég er að taka framhaldspróf og útskrifast svona almennilega. Ég gleymdi að spyrja þig hvort það væri tónlistamenni þinni ætt líka, af því að það getur skipt máli með þetta að sé tónlist á heimilinu og þessi stuðningur og fólk hafi aðgengi að kunnáttu. Það náttúrulega skiptir ofboðslega miklu máli að tónlistanemendur eigi foreldra eða einhver ættingja sem ég geta leita til og fengi aðstoð. Já, ekki satt. Jú. En einhverjir svona í þinni ætt? Já, sko, afar mínir báðir, sem sagt, afi minn mömmu megin, Ragnar Sigurjónsson, hann er trommuleikari, var í alls konar böndum, spilaði með Dubba og Steina og Mánum og Þetta eru hljómsveitir sem ég þekki. Já. Það er svo gaman. og hinn afi minn sem sagt, var í tónlistarskólanum í Reykjavík þar sem hann átti bara að læra á fiðlu og hann var bara settur í það sem sagt. Afi minn Þórarin Jónsson og pabbi hans, langafi minn, keypti handa honum fiðlu og gaf honum að því að hann átti bara að læra á hana, en hann læri nú ekki, það var kannski 16 ára þegar hann hætti sko, og síðan þá hefur fiðlun ekkert verið í notkun fyrir hann gaf mér hana sko. Þannig að þú átt góða fiðlu þú átt góða fiðlu með sögu. Já. Fiðlur eru þetta er allt í lagi, ég kannski bara ræðu þig um afsakið en hérna já, við skulum líka talinu að þér, Fannar Árni. Var músík á þínu heimili er hérna sko það var músík á mínu heimili en þá aðalega bara við hlustum rosa mikið á tónlist. Það er ekki mikið hljóðfæraleikara í minni ætt sko. Nei. Hún er bara í loftinu. Hún er bara í loftinu sko. Já, þannig að ég hef alist alltaf upp við tónlist og þetta hefur verið bara mjög stór partur af bara minni æsku og mínu lífi. Bara tengja við fólk í gegnum tónlist og bara þetta er stæðsti og mikilvægasti parturinn af tónlist, fólkið í kringum það og hérna það er líka bara það sem er komið mér í gegnum þetta náma því að ég hef oft verið á þeim stað að ég hef bara hugsað nei, nú er komið nóg af tónlist en svo alltaf þegar maður fer að þú veist, spila með þeirra fólki og hlusta á tónlist og pæli tónlist að fatta með hvað þetta er gríðarlega stór partur af manni sko. Svo sammála. Já. Og ertu búin að vera duglegur að æfa þig, duglegur að syngja og mjög duglegur að syngja. Alveg, maður pælir þess að finna þetta tekur alveg yfir lífmanns einhvern veginn. Maður er einhvern veginn, ég allan er alltaf að pæli tónlist á einhvern hátt sko. Maður er eitthvað rölda með hundi sinn og er eitthvað að raula á leiðinu og labbar óvart fram með ekkur og raular of hátt og fólk horfir skringilega mann. Skilur, þetta er bara þetta er eitthvað alltaf í hausnum á henni. Þannig að þetta nám tekur alveg yfir stóran part og það var mjög frábæran og góðan hátt finnst mér. Já. Hvað gefur ykkur mest? Af því ég var að tala erfiðu stundirnar á þann að ég veit að þetta er stundum ógeðslega erfitt og þreytandi og getur verið freistandi að myndi gefast upp og hér eru fólk að þakka foreldrum sínum fyrir að hafa ekki leyft þeim að hætta. en hvað hefur gefið ykkur mest? Er það þegar þið eruð að syngja eða spila í sal og þið finnið bara hvernig salurinn er allur með gæsahúð og þið náðu bara að breyta deginum því líkt hjá öllu fólkinu sem satt í salnum og var að hlusta á okkur eða er það eitthvað sem gerist innra með ykkur sjálfum eða hvenær er svona mest gaman?
Alveg bæði, sko. Mér finnst ég alltaf spila best þegar ég spila á tónleikum fyrir fram fólk, af því það eitthvað við, þú veist, einmitt, að tengja við fólki í salnum. En svo finnst mér líka mjög stór partur af þessu, af því ég náttúrulega spila mjög mikið af mjög gamalli tónlist, að fá einhvern veginn að tengjast einhverju fólki sem var uppi fyrir löngu síðan í gegnum tónlist, af því þau eru náttúrulega basically að skrifa niður tilfinningarna sínar á hátt sem ekki hægt að skilja í gegnum, þú veist, texta, eitthvað svoleiðis. Þannig að það finnst mér allavega mjög áhugavert. Og þarna ertu nánast komin út í svona heimspekilega vinkil. Já. Þetta áhugavert. Mitt, akkurat. En þið tvö? Já, mér finnst einmitt gaman, þú veist, það gefur mér náttúrulega mest að vita að það sem ég að gefa gefi öðrum eitthvað líka, sko. Eins og að, þú veist, syngja fyrir einhvern eða spila fyrir einhvern og það hreyfir við þeim á einhvern hátt. Hvað sem að syngja kannski í kór eða einsöng. Og þá hef ég alveg lent í því að fólk, þú veist, komi upp til manns eftir á og þakki manni fyrir og hafi kannski bara jafnvel fengið tár í augun að fara að gráta eitthvað svoleiðis, sko, bara þetta hreyfði eitthvað við þeim. Einmitt. Og þín upplifun? Sko, fyrir mig líka sjarmurinn mjög mikið líka í æfingarferðinu. Bara það að kynnast fólkinu sem þú ert að spila með og að skapa, og bara það að vera í þessu ferli að skapa eitthvað saman sem að þú ert síðan að fara að deila, bara að opna hjartað fyrir öllu fólki inn í salnum. En líka ég að taka eitt lag til dæmis eftir frænda minn sem ég hef aldrei heyrt, sko. Þannig en ég í raun að taka fyrir ömmu mína, sko, að því að hún hefur ekki heyrt þetta lag í bara mörg ár. Þannig að við fundum textan ég og pabbi er alltaf að raula þetta alla sem tíð. Ég aldrei vita hvaðan þetta lag kom, en svo sagði hann að það væri eftir frænda minn og við fundum blað með textanum, alveg bara skrifa ritvel, sko, alveg geggja, og við svona smá endurútsettum það og ég að flytja það, sem sagt, á tónleikunum. En ástæðan fyrir segið frá þessu það maður pælir líka rosa mikið í hvað maður að gefa út í salin og fyrir hvern maður að gefa tónlistina. Þannig að það alveg stór partur að flytja og æfingarferli, bara sikkurn háttinn, sko. Það búið að vera frábært að spjalla við ykkur. Hvernig ertu á hóstakastinu? Er ég með þér? Já, við afsakið. Nei, ekkert afsakað. Bara vel gert að koma tilbaka. Já, ég bara að reyna að jafna mig, sko, af hálsbólgu. Eins gott að það verði farið fyrir tónleikana. Það nefnilega eins gott. Ég var nú einmitt með söngkonu í síðustu viku og hún var að segja mér hvað söngkonu þurfa stundum að gera til þess að bæja frá veikindunum og eftir að þau eru orðin, það er einhver úrræði sagði sem að þú hefur og þið hafið þið söngarar til þess að halda neyri. En við skulum ekki fara að snúa upp í einhverja veikindar. Þetta er sigur augnablik sigur kapli í ykkar lífi og ég er ykkur ótrúlega þakklátur að gera líf okkar hinna fallegra og merkingabærara með því að leggja það á okkur sem það hafi gert og óska ykkur kærlega til hamingju með þessa stóru áfanga og ég vona að margir komi að hlusta á ykkur. Er einhvers heimasíða þar sem að getur séð röðun? Er það nú MIT kannski bara einhver? Já, veit þið hvernig það er? Inn á sko menton.is en líka inn á Facebook síðu Menntaskólann í tónlist. Já, akkurat. Og þetta er semst, það er eitt sem ég fór með upp að þetta er opið hverjum sem er. Fólk þarf ekki að þekka ykkur. Nei. Og ekki viss. Já. Einstakt tækifæri. Já. En áður en ég slepp ykkur liggur það fyrir í ykkar tilviki hvort þið munið halda áfram að glíma við tónlistargyðjuna? Ef við kannski bara byrjum á þér núna. Byrjum á mér? Já. Ég ætla að taka mér allan smá pásu. En ég hugsa eftir kannski hálft ár, þá hugsa ég að fara mögulega lýðháskóla út í Noregi, tónlistarlýðháskóla. Mér langar rosalega mikið að upplega svona allir búa á sama stað og svona, þess að maður sér í svona High School Musical og svona. Þannig að hljómar rosa vel. Já, en ég held líka bara að
ég mun pottið halda áfram með tónlist. Ég bara veit ekki alveg á hvaða hátt. Hvort það verði áframhaldandi nám eða bara áhugamál, en eitthvað verður það allavega. Og þú ungur maður og öll framtíðin opin. Já. En þú? Píanóleikur? Ég hugsa að ég haldi ekki áfram með píanóleik. Ég rosalega mikil félagsvera og það mjög einangrandi að æfa píanó af því að maður alltaf einn. En mér langar ekki að sleppa tónlistinni. Ég búin að vera að hugsa að fara í tónsmíðar í LHÍ. Það ekkert víst að ég komist inn, en ég ætla að reyna að komast inn núna í vetur. Að vakti áhuga minn að ég er búin að vera að taka raftónlistaráfanga í þá rytmísku svona svolítið deildinni í þennan vetur og ég hef aldrei verið að semja sjálf sko, en í þessum áfanga þá hef ég svona smáfengi að búa til mína eigin tónlist og það er bara ógeðslega gaman þannig að og það er náttúrulega geðveikt cool að vera eitthvað svona kvikmyndatónskáld eða eitthvað, það er ógeðslega svona flott hugmynd þannig, já, bara why not sko. En hefur samt ekki sleið og einmannaleikan sem fylgir því að spila á píanó af því ég þekki það svolítið gegnum dóttur mína sem píanóleikari að hefur ekki oft verið að spila með öðru fólki síðustu ár? Alveg ekki það mikið sko. Ég hef náttúrulega verið kannski í einhverjum kameraáfengum en það er samt ekkert eitthvað aðalatriði eða þú veist og ég hef kannski stundum spila fjórhöndverk en þetta er samt mest megni bara að æfa sig einn sko. Og já, það er svona helsti gallinn við að spila píanó sko, fyrst mér. Já. Ég skil. En spennandi að sjá hvort þú færið inn í skólanum og svona hvernig þetta þróast hjá þér. Já, mjög spennandi. Hvað með þig? Já, það liggur ekki kannski endilega beint fyrir en ég er búin að prófa sækjum í skóla úti í söngnám og fekk boðum að koma í pröfu sem sagt í Hollandi. Úlala. Þannig að ég er að fara þangað eftir 2 vikur. En já, svo verður bara komið í ljós hvort þau vilja fá mig eða hvort að mér lítist á skólan og já. Þegar maður fer til Hollands í söngpröfu, er það fyrsta söngpröfan sem þú ferði í utan landsteinana? Já. Þegar maður er ekki hóstandi fyrir ekki að við verðum bara að reyna að gera grín að þessu Það er ekki þetta að klippa það út eða Þetta er svo fyndið sko. Finnst þetta fyndið? Nei, ég finnst ekki beint fyndið en það er alltaf þegar tali best að þér þá byrjar að hósta Ég veit það en svo heyrist ekki í þér þegar það er ríða Ok, En ef við náum að púla þetta bara ef þú hefur heilsu til þess Já Þú fer ekki eini svona pröfu til Hollands kemur ekki mamma eða pappi með þér eða einhver Nei, Gylfi kærasti minn Gylfi kærasti, þú átt kærasti sem kemur með þér Það er gott Ég er svo heppin sko Já, hann ætlar að koma með mér og styðja mér svo allir líka bara skoða borgina og vera aðeins í Amsterdam og svona það verður gaman sko Break a leg Takk En þetta er ekkert sko grín fyrir svona fólk sem er að fara í pröfur, þetta er í rauninni eini skólinn sem ég er að prófa að sækja í og svo er ég líka kannski að prófa hérna heima á Íslandi, en þú veist það eru sumir sem að kannski er að sækja í nokkrum skólum og þá sendur inn vídeo sem er oft erfitt, þú veist það er að vera uppfylla ákveðin gæði og það er að vera ákveðin langt og svo farið kannski, þú veist, boðum að koma út og þá þarftu bara fjármagna það sjálfur sko. Það eru sumir sem fara kannski nokkrar ferðir til útlanda bara til að prófa að fara í pröfu og svo farið kannski bara nei en Þetta er svakalegt Já, það er það sko en já, maður er bara að prófa sko sjá hvað gerist Það sagði enginn að það væri ekki harður heimur sem þið eru að stíga út í Nei Það verður mjög gaman að fylgjast með Ég veit það af því að ég myndist á það að ég ætti sjálfur barn sem er í músíknámi viljið að lokum nota tækifærið og þakka þeim kennurum sem hafa verið svona ykkar helstu áhrifavaldar og stuðningsaðilar í lífinu kannski bara byrjum á þér Ég er náttúrulega búin að hafa endalaust að góðan kennurum með MT sem búin að gefa mér svo mikið sko þannig að ég vil bara þakka kærlega aðalega söngkennurum og meðleikara sem eru þá Gulla Ólafsdóttir og Kjartan Valdimars og Jóhanna Linnett þeir eru búin að gefa mér svo mikið sko og ég er endalaust þakklátt fyrir það Þú?
Já, ég hef bara verið með eitt kennara í MIT, á svona aðal. Það má líka segja einhverja sem eru þar á undan. Já, allavega, píanókennarinn minn í MIT heitir Birna Hallgrímsdóttir og það var bara perfect match. Hún er bara æðislegur kennari og hún hefur náð að svona inspirera lög sem að ég einhvern veginn, mér myndi aldrei dætt í huga að spila og sem að mér fannst hljóma of erfið en bara she made it happen og það var bara geggjað. Og svo eru náttúrulega aðrir kennarar í MIT eins og Petur Maté og Svana Víkings og svona sem hafa líka alveg kannski gefið manni góð komment og tekið manni einn og í tíma og það hefur verið mjög hjálplegt líka. Já. Birna var hér einmitt við Rauðaborðið daginn og þá voru að ræða eftirkeppnina og þá kom fram að hún hefði unnið til verðlauna í eftirkeppninni, vissirðu það? Nei, ég vissi það ekki. Oh my god. What? Geggjað. Þá það bara Oddný. Já, vá, það svo margir sko af því að sem maður hugsaður en kannski, já, fyrst Bryndís Pálsdóttir, fiðlukennarinn minn sem er núna búin að vera með mér bara lengi og þú veist, hefur hjálpað mér mjög mikið, en líka svona sér til þess að ég sé sjálfstæð sko. Það er náttúrulega, maður þarf að vera sjálfstæð í svona námi og Jane, meðleikarinn minn, búin að vera dásamleg síðustu 4 ár, alltaf gaman sko að hafa góðan meðleikara, það skiptir rosa miklu máli. Og já, og Bryndís er líka búin að, þú veist, ekki bara leiða mig gegnum enga tíma, heldur líka alla kamertímana síðustu 4 árin, þannig að það hefur verið mjög gott samstarf. Og í söngnum þá er ég búin að vera hjá Dittu bara frá því byrjaði, sem er búin að vera bara einstaklega gaman, alltaf ótrúlega skemmtilegt að mæta söngtíma til hennar og hún er svo dásamleg. Og Hrönn Þráinsdóttir búin að vera meðleikarinn minn, bara að þakka henni fyrir bara ótrúlega gott samstarf. Bara, ég er líka bara svo spennt að syngja með henni og spila með Jane og þeim öllum tónleikunum. Og jú, svo var ég líka nefna hana Þórunni Guðmunds sem hefur verið í samsöng og já, er hinn söngkennarinn líka. Já, hún hefur verið með mig líka mitt. Já. Alveg æðislega sko. Frábært. Mér langar líka að nefna Þórhildi, ég glemdi henni. Hún er líka, ég er búin að vera í hóptímum hjá henni í vetur og hún er ótrúlega skemmtileg kona, bara mér langar að nefna hana líka. Það er alltaf einhver sem maður gleymir og þeir sem maður gleymdust ekki fara í fílu. En frábært að hafa ykkur hér og enn og aftur til hamingju með þetta skeið. Ég vona að ykkur gangi öllum vel, ekki bara á þessum tónleikum sem framundan eru, heldur líka bara í lífinu. Og ég ætla enn og aftur fyrir hönd íslensku ríkisstjórnarinnar, nei, djók. Ég ætla bara enn og aftur að leggja áherslu á það að ég ber svo mikla virðingu fyrir ungu fólki sem er að gera það sem þið eru að gera. Mér finnst þið bara alveg frábær. Takk. Takk hella, takk fyrir að hafa okkur. Já, takk fyrir. Takk fyrir okkur. Gaman. Og þá er Rauðaborðið komið að enda í kvöld, mánudagskvöld. Við viljum þakka ykkur áhorfendum og hlustendum fyrir samveruna síðustu klukkustundir. Förum aftur í lofti 8:00 annað kvöld. Við viljum einnig hvetja ykkur sem að hafið hugsað á ég að styrkja samstöðuna en ég hef bara gleymt því. Til þess að fara inn á vefsíðu samstöðurinnar, samstöðin.is, skrolla það niður, finnið hnapp sem heitir áskrift og þar getið þið gegn 2500 krónum aðeins á mánuði orðið eigendur samstöðurinnar og haft eitthvað með ritstjórnarvald að segja. En það sem kannski skiptir mestu máli, með því tryggið þið að samstöðin heldur áfram sem fjölmiðill í loftinu. Mynd, hljóði og svo erum við að skrifa fréttir og alls konar umfjallanir á vefinn. En þátturinn er búinn í kvöld, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.